Pipo bangun toh. Malah belum makan sudah tidur begini. Itu tangan dibuka dari mata. Masa Pipo terus tidur-tidur begini? Baru jam berapa ini Pipo? Ih, alah Pipo bangun. Pipo bangun. Mau makan? Ada ikan goreng tuh. Pipo, makan ikan goreng nih. Kami sudah siapkan ikan goreng. Bangun nih. Bangun. Bangun. Bagaimana ini? Bangun. Ipo. Pindah tempat. Pindah. Pipo, bangun. Pipo bagaimana tuh? Pipo ini tidur atau apa ini Pipo? Ya Allah Pipo. Udah makan tidur, kerjanya cuma tidur makan tidur makan. Bangun, makan dulu makan kah? Masa? Bangun dulu bangun. Pipo bagaimana tuh? Belum makan langsung tidur. Itu Abang Yuda sudah siapkan ikan goreng tuh. Makan ikan goreng dulu. Ya Allah Pipo. Pipo bangun nih. Pipo. Udah bangun nih Pipo. Ini apa Pipo? Iya. Iya. Bangun. Tak mau. Ini sapu toh. Dipukul kepalamu. Bangun. Bangun. Ibu bangun. Itu tidur terus. Itu ikan goreng sudah siap tuh. Bangun. Tidur terus. Mengantuk. Jaga ayam sana. Jaga. Ngapa?